Gobbate gobbayidinni afi'noommo taje widira sa'neemmo woyte Hindete soojjaati Odisha gashshootira sase baaburra kibbanteenna lamu xibbinna leyana mittu manni reenna honse xibbe maranno manni madirinota xawinsi. Hindete barrunni tonaa shoole kume baaburra tonaa lame miiliyoone manna dargunni darga hodhissannotanna diru kiiro batinye xibbuwate kiirranni dano iillitanno. Bero kayinni sasu baaburi kibbanteenna lamu xibbinna leyana mittu manni reenna honse xibbe aleenni ikkannohu madirinota gobbate gashshooti xawisino. Tini dano konni sani giddo anfe egenninoonnikkinna bararaasitanno danootino yinoonni. Gashshaano coyidhanno garinni, Odisha gashshootira bara soore baaburra mimmitu ledo kibbamansanni hadiidensa agurte fulte gawajjo iillishshino. Gawajjamaano hanse gatisate loosi kaajje sufinotanna gatisateno lame xibbe ambulaanse darga sonkoonnita gobboomu danote dawaro sooreessi Atul Karwaali ANI odoote ejensera coyi'rino. Dano laise Indiyu xaphoomu ministerichi Narendira Modi danote keeno harinsanni hee'noonnitanna baalanta hasiissanno irko gawajjamaanote iillinshanni afammannita kulino. Baaburu doogo ministerichi Ashwin Vaishnaavi danote reqeccaabbinore irkisate baalanka hasiissanno yino. Vaishnaavi shiidhu maatera tonaa lame kume doolaarenna lowo gawajjo iillitinonsarira lame kumenna shoole xibbe doolaare hattono shiima gawajjo iillitinonsarira lee xibbe doolaare aate murroonnita buuxisino. Odoo Aljeziirunni afi'noommote. Aanteteno ispoortete odoo widira sa'neemmo. Ankarro hashsha Ixaaliyaho Filorensi harinsoonni seennu mitte kume onte xibbe meetire Diyamondi Liigete heewonni Keeniyu qansitte Fayizi Kipigooni Awuroppu kiiro garinni lame kumenna tonaa ontete Genzebe Dibaabitte amadde keeshshitinota kalqete rikkerde hiiqqatenni qeeltu. Itophiyawitte Aksumayite Ambayeti ontikki deerra amadde jeefissino. Keeniyaawitte Fayizi heewo sasu daqiiqi shoyina honsu sekendenninna tonaa mitte mayikiro sekendenni qeeltinnoha ikkanna Awuroppu kiiro garinni lame kumenna tonaa ontete Genzebe Dibaabiti sasu daqiiqi ontawo sekendenninna lamala mayikiro sekendenni amadde keeshshitinota kalqete rikkerde hiiqqatenniiti umise saate borreessiissino. Heewoteno Great Britenete qansitte Lawura Miyuri sasu daqiiqi ontawo lamala sekendenninna honse mayikiro sekendenni layinkita, Awustiraaliyu qansitte Jesika Huuli sasu daqiiqi ontawo lamala sekendenninna Lemiina honse mayikiro sekendenni sayikkita ikkite jeefissino. Itophiyawitte Aksumayit Ambayeti shoolu daqiiqinna honsayina sette mayikiro sekendenni ontikki deerra amadde jeefissino. Wole widoonni sase kume meetire sarraaqote heewonni Sembo Alamaayoti honsu daqiiqinna lamala mitte mayikiro sekendenni umikkita, Keeniyaawitte Jakiliin Chepikoichi honsu daqiiqi shoolu sekendinna lamala mayikiro sekendenni layinkita, Zerfe Wondimaagenyooti honsu daqiiqi shoole sekendenninna layina mitte mayikiro sekendenni sayikkita ikkite jeefissino. Keeniyu giddeessaanchimmanni harinsanni Seekaafu tonaa settu diri woriidi seennu heewo qixxaawora sajjiina shoole godo'laano woshshatto assinoonnita xawinsi. Itophiyu tonaa settu diri woriidi seennu gobboomu gaamo ella tonaa lamalunni kayse maaja mittu geeshsha callaati woshshatto assinoonnihu. Keeniyu qixxeessaanchimmanni harinsannite Seekaafu tonaa settu diri woriidi seennu shaampiyoonera niro tonaa lamalu diri woriidi gobboomu gaamo qajeelshiishanni keeshshinohu Indaalkaacho Caakka gaamo massagannota xawinsoonni. Onkoleessa tonaasettunni kayse qixxaawo hanaffannoha ikkanna gaamote godo'laano ikkitinori su'muwano faajje assinoonni. Ayirrado daaataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barra noonke odoo kageeshsha todoote ledo keeshshummo Andele Liqaasimiyo gattino Sidaamu Televizhiine pirogiraame ledo dancha keeshsha konni keerunni.